Eh sì. Di là, sopra già? Presentatore parla, sì, prima centro, fate classici. Quindi oggi abbiamo doppia. Siamo scoperti, siamo seguiti. Vincere 3-0, loro sono primi in classifica. Loro sono primi in classifica, noi siamo sei, hanno tre partite giocate. Eh sì. Sono i primi loro? Adesso hanno 8 punti. Hanno perso 3-2 col Comelico. Quello che abbiamo vinto noi? Sì, la prima. Pare, sì. Dietro. Ecco, vai. Dentro, dai, dentro, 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 tocca! 12ª. 12ª? Dio. 12ª prima. Questa è la 13. Questa è la 13. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Arriva, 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 arriva. Grazie. Hai freddo? Giro di là, sì. Ma la meto di là? No, no. Sì, sì, sì. No, el palo giusto. Sì, va ben, ma si vede. Si vede l'azione, si vede el fondo campo. Sì, sì. Sì. Però li porto via lo steso. Sì, ok. Anche un attacco dopo, solo che no ho visto la possibilità di essere libero. Perché se libero, sì, ecco, se libero partito da 3 metri, secondo me attacca e fallo. Solo che non ero sicuro della posizione dei piedi, quindi non ho tirato, allora non ero protestato. Guarda che sono sempre là. Ben bene. Ho paura di rompere l'equilibrio. che ga dito? Mamma mia. Via rete, via rete. Bravo, Eto. Fino alla fine. Fino alla fine. Oh! Vai, vai, vai. Sì! Che murata, Gabriele, ragazzi. Anda giù. Non lo so, capito? Vai, Eto, ancora. Tempo. Vabbè. No, non so. No, forse col prossimo cambio il palla farà cambio. Ma... Bene. Sembra bene. Stefano! Stefano! Dico sì. Stefano, riporta. No, ma quelle li porta, voglio le porti dentro? Ah, sì, allora.